kumsi, kumsi din ka bukaata. Suhila Naawuni tim bihi maa. Wahala ŋun na ʒin ku bia. Zanimi wuntaŋ maa ka pili ni kolihi luyi. Zanimi. Nyɛli. Lihimi zuɣusaa. Ti bi sachi ŋɔ lana ka o bi lihi ni o diɛm bin nyɛma ka n kana nti kpahiri o ka o mɔɣisi zuɣu doya. Ŋɔ maa zaa nini yɛn yɛli li, di yɛn ŋmanila ka ka a bia be doo yili ka a chani ti liriti a diɛmba. Wuntaŋ ni beni ŋɔ, a ku shini a yiŋa bɔɣa bɔri yili ŋɔ. Dagbaŋ binyɛra ni balan zuɣu ka bɛ shini ba. Naawuni zuɣu di yi di kuli di zuɣu suma naan baŋ ŋɔ. Bɛ ku yɛn na a yimna ka m mini a zaŋ ti nyɔɣu ŋɔ n-kpa taba bɔhili tooni. Ka m muɣisi a zuɣu doya ka m booni a ka a shini maa. Ni kana ŋɔ maa, kamina ni nti deei bihi maa n-zaŋ ba kuli nti ti a ʒimi. Ba bi chaŋ shikuru. Yi bɔnim maa ka a zaŋ ba ti ti. Najimu! Najimu zuɣu mɔɣiliŋ! Hey! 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 N yɛliya, ye Najimu, o karim bia maa bahi ma na. A nya ban gindi chɛri baa deei yuuni ŋɔ maa bɛ buɣisiya ni shinkaafa maa ni niŋ shɛm maa, kom baa ni kani din ni chi.